Halo semuanya, kami kelompok 1 praktikum 6 kelas B akan menampilkan video mengenai tarik nafas dalam untuk batuk efektif. Prosedur ini dilakukan untuk membantu klien mengeluarkan dahak yang sulit dikeluarkan, seperti pada klien-klien flu berat, TB, ataupun pneumonia. Diagnosa dan perawatan yang berkaitan dengan prosedur ini adalah bersihin jalan nafas tidak efektif dan keluar nafas tidak efektif. Nah, alat yang harus dipersiapkan itu yang pertama itu ada gelas atau pot. Nah, gelas ini fungsinya untuk mewadahi dahak yang nanti akan dikeluarkan oleh si klien lansia. Terus yang kedua, kita juga harus siapkan tisu. Nah, tisu ini untuk membersihkan area sekitar mulut si klien lansia setelah dia memakan dahak. Lalu yang ketiga, kalau tersedia kita bisa siapkan air hangat. Nah, air hangat ini nanti akan diminum oleh lansia sebelum dilakukan prosedur ini. Nah, jadi air hangat ini tujuannya untuk membantu mengecerkan dahak yang tersimpan di dalam saluran nafas si klien, kayak gitu. Nah, setelah kita udah siapkan alat-alatnya, hal lain yang harus perawat perhatikan sebelum melakukan prosedur adalah kenyamanan. Kita harus pastikan dulu lingkungannya itu nyaman untuk dilakukan prosedur, dan juga kita harus menyiapkan klien lansia itu dalam posisi yang nyaman. Nah, posisi yang tepat untuk melakukan tarik nafas dalam untuk batuk efektif ini adalah duduk tegak. Jadi kita harus pastikan lingkungannya nyaman dan posisi klien juga udah nyaman. Terus selanjutnya, jika alat itu udah disiapkan dan klien sudah nyaman, baru kita bisa lakukan prosedurnya. Jadi prosedurnya itu adalah simpel aja. Yang pertama itu klien sudah duduk tegak, lalu kedua tangan klien itu bisa diletakkan di depan perut seperti ini. Lalu kita bisa meminta klien lansia untuk tarik nafas melalui hidung, lalu keluarkan nafas itu lewat mulut. Nah, ketika menarik nafas itu dilakukan dalam 2 hitungan, sementara ketika menghembuskan nafas itu dilakukan dalam waktu 4 hitungan. Nah, tarik nafas dan keluarkan itu bisa dilakukan sebanyak 3 kali. Tapi untuk yang ketiga kalinya itu klien lansia bisa kita minta untuk tarik nafas melalui hidung, tahan, lalu coba untuk batuk. Klien lansia kita minta untuk coba batuk. Tapi sebelum klien lansianya batuk, kita harus siapkan gelas di depan klien lansia kita. Tujuannya supaya kalau dahaknya langsung keluar, jadi bisa keluar dari langsung di dalam gelas, kayak gitu. Dan jadi untuk prosedur lengkapnya gimana, kalian bisa saksikan di video berikutnya. Selamat pagi. Pagi, Suster. Pagi. Ibu dengan keluarganya Bapak Aziz ya? Iya, saya anaknya. Iya, perkenalkan saya perawat Dewi. Hari ini yang akan merawat Bapak Aziz. Bapak Aziz, boleh disebutkan lagi tanggal lahirnya, Pak? Abdul Aziz 3 Juli 1959. Oke, 1959. Benar ya, Pak ya? Cek Bapak tulisnya. Bapak gimana kabarnya hari ini? Agak sesak di sini. Kayak ada keluhan sesak ya, Pak ya? Agak kesumbat gitu. Kesumbat. Ya, udah coba apa, Pak, untuk meredakan sumbatannya? Sementara ini ya kayak gini, tidur aja sih. Tidur aja. Ngapa-ngapain. Oke, tapi mengganggu ya, Pak ya? Oke, mungkin ada lendir di saluran nafasnya Bapak. Nah, hari ini saya akan membantu Bapak untuk mengeluarkan lendirnya. Kita akan melakukan yang namanya batuk efektif. Sebelumnya sudah pernah dilakukan belum, Pak? Belum pernah. Oke, kalau begitu saya akan jelaskan dulu apa itu batuk efektif. Jadi batuk efektif itu gunanya untuk melegakan saluran pernafasan Bapak untuk dikeluarkan lendirnya, seperti itu. Nah, caranya adalah tarik nafas dalam dulu, nanti saya peragakan juga selama 3 kali, baru nanti terakhir dibatukan gitu, Pak. Makanya saya udah bawa mangkok, jadi Bapak bisa buang lendirnya di sini. Nah, sebelumnya Ibu mungkin akan lebih bagus kalau minum air hangat dulu. Apakah ada? Iya, ada suster. Sebentar ya, saya ambilkan. Bapak posisinya kurang nyaman ya? Iya. Saya naikin dulu ya kasurnya. Jadi diminum ya suster air hangatnya. Iya, diminum. Iya Pak, minum dulu.
sambil bantu naikkan ya Pak. Saya di sini aja ya suster. Iya nggak apa-apa Ibu. Sudah nyaman Pak? Sudah. Sudah nyaman ya. Pak, saya peragakan dulu ya Pak ya. Nah, caranya sebelum kita melakukan itu, kita harus tarik nafas dulu sebanyak 3 kali, ditahan, nah baru dibatukan. Mungkin saya akan peragakan terlebih dahulu ya Ibu, Bapak, nanti bisa dicoba lagi, dicoba ulang sama Bapak gitu ya Pak. Kita tarik nafas. Coba dibatukan seperti itu ya Pak ya. Nah mungkin saya coba sekali lagi ya Pak ya. Oke. Bapak mau coba Pak? Hmm. Oke, saya sambil instruksikan ke Bapak ya Pak. Oke. Oke, boleh bantalnya ditaruh aja ke perut Bapak untuk menahan supaya nggak sakit saat batuk. Saya bantu Pak. Nah, sambil saya kasih aba-aba ya Pak ya, kita mulai. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas lagi. Buang. Tarik nafas lagi. Tahan. Sambil dibatukan Pak. Sudah keluar Pak lendirnya? Belum. Belum ya? Kalau gitu kita coba sekali lagi ya Pak ya. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas lagi. Buang. Sekali lagi ya Pak ya. Tarik nafas. Tahan. Sambil dibatukan. Keluar ya Pak. Iya, ada lendirnya Ibu ya, bisa dilihat. Oh, iya, ini. ya. Nah, Bapak Aziz gimana setelah bisa dikeluarkan lendirnya, perasaannya? Agak udah lega sih. Terus. Agak sudah agak lega ya Pak ya. Ya. Nah, prosedur ini, cara ini bisa dilakukan kalau nanti dirasa di saluran nafasnya ada lendir lagi. Di rumah bisa berarti ya Iya, sus di ya? rumah bisa. Bapak tadi masih ingat nggak bagaimana caranya melakukan batuk efektif ini? Masih. Masih, boleh bisa tolong disebutkan lagi Pak? Napas, hembuskan, napas, hembuskan. Yang terakhir yang ketiga ditahan terus dibatukan. Oke. Kalau nggak keluar nanti ulangi lagi. Iya benar. Jadi sebanyak 3 kali diulangi tarik nafas, dihembuskannya. Jadi batuknya saat menghembuskan nafasnya ya Ibu, bisa pakai mangkuk kalau di rumah atau plastik gitu ya untuk mengeluarkan lendirnya. Sampai sini ada yang mau ditanya Bapak, Ibu? Enggak sih. Sudah. Nah, ada ya. Oke, kalau gitu saya permisi dulu. Nanti saya akan kembali lagi untuk mengecek keadaan Bapak Aziz ya. Oke. Makasih banyak ya suster. Iya, sama-sama. Pak, udah enakan Pak. Udah. Sehat ya Pak.